Imana waturemye itwishushanije ko uturemana ishusho yawe. Aya masaha umuhingamo turarengutse ubwoko bwawe, tugushimira tugukengurukira uburyo wabanye nacu. Ereganye n'icyubahiro wadukuye muri cya gitutu cy'urupfu, aho mwora ataracibuka ubworo bwiwe, kumbure ngo umutunzi yibuka ubutunzi bwiwe. Yene icyubahiro wongera kutuzanza mu rukundi, utwereka igitondo cy'umugisha, wongera utweretse nyene icyubahiro umutaga nk'uyu. Nubihere bw'amashimwe urabibereye, ntaco twarico, nta mafaranga nta mafeza twaguhaye. Nyene icyubahiro bwabaye ubuntu bwiyongeye ku bundi. None iyi saha turi hano nyaguhora ku ngoma, turaguhamagaye ngo ushishikare kubana naco. Ibikorwa Mana turimwo, igiteramo Mana turimwo, ikiganiro turimwo, turaguhamagaye Mana ubane naco. Erega Mana ni wa mwanya Satani atanezererwa, uwo turamwimuje mu izina rya Yesu Kristo. Turaturije twategeteje ibitagira ububasha hano hantu, maze Mana abari uganza, abari utugirira neza, ibikwiye n'ibibereye abari ko bidushitsako, muri rya zina ryawe ryera Yesu, amen. Wabona bukeye ngo mbega buraza kwira, ngo mbega bwira tubihega yewe, ngo bwira tugeze hehe. Ariko Imana yagiye itabara, Imana yagiye ituduha amaryamako. Niyo mpamvu mukwiye kuyishimira, mukwiye kuyitambira, mukwiye kuyiteza. Shimira Imana yawe.
mwabonye agahengwe bamwe baridibamira baravyibagira kumbure ndabakanguriye gushima ndabakanguriye nimuhaguruke mushime nibica Imana yabakijije bya byago yabakijije za ndwara niyishimire niyitere iteka nayo yarabagiriye neza shimira Imana yawe aho wabundabundaga iyo yahagukuye shimira Imana yawe aho wabundabundaga iyo yahagukuye aho wagira ngo ndagowe aho wagira ngo sinziraho aho wagira birakomeye iyo yagira gutabara shimira Imana yawe aho wabundabundaga niyo yahagukuye shimira Imana mabagabo shimira Imana mabasore aho mwabundabundaga iyo yahabakuye shimira Imana yawe aho wabundabundaga niyo yahagukuye wowe Magarita ngo mbega uracara wehe baturayemo basohora abo bana twibuke tugende turashize ariko Imana benshi yarababundabunze ko yarabagwaniriye muracariho nimumfashe babyumva mwese tuyishimire shimira Imana shengero shimira Imana yawe aho wabundabundaga iyo yahagukuye shimira Imana yawe aho wabundabundaga niyo yahagukuye Rwanda. Urwego data wa twese amenyesheje urukundo rwiwe ubwiza Imana yakunze byose ntakirutikiko Yesu ankunda nezerewe ko Yesu ankunda arankunda
ntetse amagume turabaramukije cyane mwebwe mwese musanzwe mukunda kandi mukongera mugakurikirana ibiganiro by'ivugabutumwa bisanzwe bicishwa kuri Ntambura Idahita TV. Amahoro y'Imana, kugubwa neza, kuroranirwa mu byanyu no mu banyu nivyo ndabipfurije. Mbahaye ikaze jewe Janvier Manirambona muri kino kiganiro cyacu cuno munsi
kandi nk'uko mubibona sintamba nirorera uyu munsi ndafise abashitsi Imana yanteye iteka kuronka abakozi b'Imana kugira ngo tuganire dutere ryarenga twigishanye kandi twongere twibukanye ibijanye na n'urugendo rw'iyobokamana urugendo rwo kuja mu ijuru turimwo. None rero nk'uko mubibona kuri kamera za Ntambwe Idahita TV kuri ekra yaba ya telefone canke y'imashini canke ya televiziyo uri kurakurikirana ko kino kiganiro murabona yuko dufise abashitsi kandi muri bano bashitsi turafise umukozi w'Imana twasanze aho yari karakorera igikorwa c'Imana cyo guhimbaza Imana akoresheje ibicurarangisho kavukire nk'uko mwabibonye mu ndirimbo zitandukanye kandi nk'uko mumaze iminsi mubibona. None rero ntabatebeye nk'uko mwamudutumye abandi mukamutubaza mbega uyu muntu abahehe umuntu yo musanga hehe, twahisemwe rero kumusanga ku kivi kugira ngo yidondore abatamuzi bamumenye anatubwire mbega aha tumusanze ni hehe asanzwe abarizwa hehe. Turaguhaye ikaze mukozi w'Imana usanzwe ukorera Imana mu gucuraranga igicurarangisho kavukire. Ego mbanje nanje kubaramutsa mwebwe mwatugendeye ha mukadusanga ku kivi, ndabaramukije cyane ndabipfuriza amahoro y'Imana muragahora muraza ego kutugendera. Hama kubasanzwe badukurikirana muri iki kiganiro TV Ntambwe Idahita, abari bamaze kutubona cyangwa se abari bamaze kutwumva aho muri hose ndabaramukije cyane ndabipfuriza amahoro y'Imana. Imana ibagirire neza, Imana ibaha umugisha hamwe natwe. Ego hama aho tuba isanzwe tubaha aho bita mu Rubira muri komine Mpanda province Bubanza, niho twibera kwibarabara ry'icumi, niho tuba. Hama ibisigaye ndizigira turaza kubandanya tubivugana ko. Hama natwe ntitwatambye twirorera, twari kumwe n'abantu nyene twari dusanganywe, umukozi w'Imana yaza dusanga turi kumwe n'abandi bantu. Yego nabo nibaza baraza kwitangira indamukanyo kumbure bishobotse. Nuko murakoze. Nuko nkuko mumaze kuvyumva bakunzi ba Ntambwe Idahita TV, mwebwe musanzwe mukurikirana irivuga butumwa dusanzwe ducisha kuri Ntambwe Idahita TV, mwamaze rero kumva wa mushitsi wa mutumire wacu wa mucuraranzi asanzwe ahimbaza Imana akoresheje gucuraranga ibicurarangisho kavukire. Turumvise amazina yiwe, turumvise ko aba mu Rubira, turumvise yuko ari mu hahoze hitwa province ya Bubanza ubu ibarizwa muri province ya Bujumbura. None rero mukozi w'Imana twagira tubabaze mu ntumbero kugira ngo kumbure abatari babazi bashishikare kubamenya, bashishikare no kumenya bino bintu twabonye byakunzwe n'abantu cyane ku buryo hari amavideo yanyu twashize kuri Ntambwe Idahita TV kuri Facebook amaze kurabwa n'abantu baba 90,000, kandi murumva yuko abo bantu atabari bakeya bagiye barabaza ibibazo bitandukanye bijanye na kino gikorwa musanzwe mukora. Twagomba rero nk'abantu batazi neza ingene bino bintu byatanguye, mbega by'ukuri mwebwe ibi bintu byo guhimbaza Imana byatanguye gute, byabajemwo gute? Mbega twava tuvuga ngo nivyo babaraze, mwabitanguye mukiri abana canke mwabitanguye mukuze, mwabiravye ku bandi, vyoba byatanguye gute ibi bintu byo guhimbaza Imana mucuraranga bino bicurarangisho twabonye? Ego mutubajije neza cyane. Ibi bintu byo gutazira Imana canke se byo gucuraranga dukoresheje nyene ibicurangisho kavukire by'ikirundi, ni ukuvuga twabitanguye tukiri mu myaka 12 gutyo kuduga, kubera sokuru yari umucuraranzi yarabicuraranga nkaza ndarabisha ijisho ndaba uko agira, ntabwo yoba yarafashe ukuboko ngo ariko aranyigisha canke amfatire ku muduri ngo ariko aranyigisha, ntibyigeze binaba. Nakoresheje amaso
nkoresha kuraba, nkoresha ubwenge, ego nkoresha umutima no kwihweza. Nico nakoresheje nkuraho nsanga nanjye nabimenye, kuko agiye gukora naza ndamwibaho yawegeke, yakunda kuwuhagarika ahantu mu mbari y'iziko, impande y'iziko niho yegeka. Nanjye nahinga yagiye gukora nkawegura, nkazandagira kumwe nabonagira. Nkuraho nsanga nabimenye, maze kubimenya rero we yacuraranga ibyiwe nyene, ariko je maze kubimenya ncaniga gucuraranga ntazira Imana, kandi mbona biranshobokeye, mbona abantu batangwe kubikunda. Nca mbandaniriza Imana irashira ko ku buryo n'abantu nagiye mbona benshi bahinduka, bagenda bahinduka, kandi bavuga ati komera, bandanya, shishikara. Kugeza n'ubu rero ndacari ku kivi, marabona ko nabandanije. Ego nuko murakoze cyane bakunzi ba Ntambwe Idahita TV. Murumva rero yuko ya mavuta duhora twumva muri zino ndirimbo, ka gahogo duhora twumva mu runo mukozi w'Imana Sakavuba, birumvikana ko bifise aho byatanguriye, birafise aho byahereye. Hanyuma rero umukozi w'Imana twabonye hari abantu baza barakomanta bavuga ngo uyu muntu ngo twamuheruka ngo ino ngo kuri hopitale namba ngo Kigutu, abandi ngo yahoraza ngo ino ngo kuri Tanganyika ngo akarangwa ngo gacuraranga ngo abarovyi ngo tugafashwa. Mbega nyene nk'abantu kumbure buba barababonye hirya no hino, canke n'abandi kumbure batari bwababone, bashobora kuvuga bati twe turifuza kumenya ahantu yoba akunda gukorera, turifuza ko igihe kimwe natwe twozoza tukifatanya nawe. Mwobabwira yuko nk'ahantu mumaze gukorera ivyo bikorwa hirya no hino mu micungararo ya kino gihugu cacu c'u Burundi, mu ntara zitandukanye, mu makomine atandukanye, nimba kumbure no mu bihugu bitandukanye mumaze kujayo, ni nkahehe na hehe mwoba mumaze gukorera bino bikorwa, novuga ngo mukabona ko vy'ukuri bifashije abantu bikagira ico bibahinduyemo mu mitima yabo? Ego ahantu tumaze kuja mu ntara z'igihugu cacu hoho nahatari hake. Twaragiye mu Rumonge, turagenda i Nyanzarake, turagenda i Mabanda, turagenda mu ntara aho bita i Muyinga, turagenda aho bita Ingozi, Kayanza, Gitega, no mu Ruyigi aho bita Buyogoma, naha bita Ingozi mengana nahavutse. Ego hama mu Rwanda twasimbiyeyo. Yego nkaba mperuka no mu gihugu c'Ubugande, aho nyene twarahakoreye namaze y'umwaka ngira n'amezi 3. Yego hanyuma none rero mukozi w'Imana, nk'aho hantu hose mwagiye turumva yuko ngira ngo novuga ngo intara nka zose mwarazihetuye, no mu bihugu bitandukanye nk'u Rwanda no mu Bugande, twumvise ko mbere mwahamaze igihe kitari gito. Muravye vy'ukuri abantu ingene bakiriye ubutumwa bwiza buzananye muri no mpano yanyu, muri kuno guhimbaza Imana, muri kuno gucurarangira Imana, ibi bicurarangisho nyene kavukire, mbe nyene burya ibi mwagiye mutwaye ibi nyene canke mwabisangayo byagenda gute? Mwagenda mubitwaye? Ego twagiye tubitwaye, kuko urazi bavuga ngo nta musoda asiga inkota akiri mu rugamba. Twagiye tubitwaye. Rero mugiye aho hantu hose mwagiye muraca, mubona iri vuga butumwa ubwo koko nyene rirafise ikintu ryungura abantu, ribafasha? Hoba hariho intahe mwagiye mwumva babandikira canke babatelefona canke babashingira intahe bababwira bati yama mukozi w'Imana, ca gihe narahembutse, ca gihe narafashijwe, nk'uwo kwifuza kumenya yuko iri vuga butumwa hariho abantu ryafashijwe, mwo mubwira iki? Ego tumubwira kabisa, abo bimaze gufasha ni benshi. Nk'akarorero nk'igihe twaja i Nyanzarake, ndibuka umukobwa twasanze umugera wa sida ugomba kwica, hari hasigaye ngira ngo nk'iyingimwe ngo ahwere. Hama duca turahavuga ubutumwa kuri urwo rugo, turamusengera, mbere baca baduhaho indaro nyene. Ryari rya mbere ndahashize ku uwo musozi wa Kigembezi. Hama
umukobwa bukeye basanga yakize gushika naca abwira se na nyina ati ndabinginze ahaba bapapa bazoba bari muri iyi minsi bakiri ino mundekurire nzobe ndi kumwe nabo. Bace bamubwira bati n'ubundi twari twaguhevye ntitwari tuzi ko kiba muzima, gumana nabo taho nabyo shaka ukavuga ko muzojana mu genda. Hama rero iminsi twamazeho twagumanye nawe bamuraba yakize, n'ubu aracariho, mbere yaragiye kubaka, icyo gihe yarakiri inkumi yaragiye kubaka. Rero abo byafashije ni benshi, harabakijijwe bahora ari imboregwa, bahora ari abamaraya, batabawa, abandi barabarozi, bamwe barahindukira barabiheba barabivamwo, ahandi hari abantu baraho nyene atacu babibabayeko, ariko baratevye benshi barumva kamo, ubu barafise naho basengera. Hari naho twakunda gukorera kuri tere hagaragara, ubu barahubatse insengero, ubu barahasengera. Ego urumva bamaze guhindura abatari bake. Hari n'abo twasengeye bari bafise ingendo byaranse ko bafata ingendo zabo, barafashe ingendo bari mu bihugu byo hanze. Ibyo byose byavuye mu masengesho. Tuje dushaka ati bwa bundi gusenga ni gukuru, icyo cyadutumye tugira courage. Hagira n'uwo wese yoba kiri umunyantege nke nagire courage. Ugusenga ni byiza, guhinduka ni byiza, kumva ubutumwa biciye mu ndirimbo, mu majambo, birafasha imitima ya benshi bagahinduka. Ego murakoze cyane. Jewe nanje mu bantu bagize commentaire kuri aya mavideo nyene tumaze imizi ducisha ko yanyu, hari umwigeme nabonye avuga yuko yifuza kumenya aho muherereye, ndanamuha nimero yanyu, avuga yuko ngo yari afise umutwaro umuremereye, hama ngo ico gihe muramusengera kandi ngo muramuhanurira ngo bica biracamwe bica birakunda. Yesha ndumva yuko ibi bintu bwa bundi birimwo amavuta y'Imana, birimwo ibitangaza by'Imana, birimwo ugukora kw'Imana. Umuntu rero yo hava aca yibaza, murabona ko muri kino gihe bitoroshe ivy'uyobokamana, hari abantu baca bimva ati kumburerere twaronse umuhanuzi, tuzindukeyo tugenda duhanurira tubwira ibyacu yeye n'ibindi. Mbega nk'ubu ko tuzi yuko amavuta, gukoreshwa ibimenyetso n'ibitangaza, guhanurira abantu, kubavugishwa ko canke se kubasengera bagatabarwa, bifise aho bizanana. Mbega umuntu yovuga ngo mwebwe ubushobozi bubakoresha ivyo ahantu hava novuga ngo inspiration yanyu y'ubutumwa muvuga mu ndirimbo, ahantu hava inkomezi mukoresha mu gusengera abantu no mu kubahanura ngo baze kuri Yesu Kristo, twovuga ngo mubikura hehe? Kubera hari abantu muri kino gihe usanga avuga ngo umuntu agiye ngo kubirondera muri Nigeria ngo barabimuha, ngo barabitransfera, ugatanga amahero kaba wobigura, abandi nabo ngo bakabikuriye mu mwonga. Mwebwe bibakoresha twovuga ngo biva he na sawa sawa? Ego murakoze kutubaza icyo kibazo. Twebwe byadutumye turonka ububasha, novuga ntibyavuye ku Mana. Ibintu byose biva ku Mana kandi bikava mu gusenga. Rimwe na rimwe cyo ndibuka wombajije nk'umuntu umwe yigeze kumbaza ati none wewe ko twumva n'igihe uririmbye indirimbo n'abandi baririmbye twumva bigira amavuta gusumbana, kubera iki wewe wabikuye? Nayo namubwiye nti jewe nidugiye umusozi, nabikuye ku musozi, narigire mu bugaragwa ndasaba amavuta, ndasaba Imana iranzanira amavuta, kandi naje ndayumva ko yayururutse. Kuvuga indirimbo naririmba yose nabona abantu bahezagirwa, nabona abantu bafashwa, nabona abagwaye bakira, naho njambona ko byose ni ku Mana kandi byose biva mu gusenga. N'umuririmbyi yabiririmbye ngo biva mu gusenga, biva mu gusenga. Yego nuko rero murakoze abakunzi ba kino kiganiro cacu basanzwe bakurikirana rivuga butumwa. Nibaza ko bumva yuko tutabazaniye ibinyamwonga, twabazaniye ibintu byavuye ku musozi kandi birimwo amavuta y'Imana, aho abantu bashobora gutabagwa kuko basengewe, kuko bizeye Imana, kandi kuko bumva kuguhimbaza Imana gufise ahandi hantu kubashize. Twagomba rero tubibarize mukozi w'Imana, urabona mu bikorwa by'Imana
hama hariho utubazo, intambamyi, intambara, umuntu akaba yohura n'abamugwanya, umuntu akaba yohura n'abagomba kuzimya umuhamagaro. Mbega twovuga yuko mwebwe kuva kuri ya myaka hafi 14 mwavuga mwatanguriye ko gucuraranga mugahava mugahitamo gucurarangira Imana, mbega mwebwe hari ibibazo mwahuye navyo bikabaca intege mukumva yuko mwobivamwo canke mwebwe byagumye vyoroshe iyi Mana mukorera mwebwe yaravyoroheje nta ntambara mwahuye nazo? Ahubwo udahuye n'intambara ntuburi ku rugamba. Umuntu azokubwira ko yagwanye urugamba ari uko nyene yahuye n'intambara. Rero wa undi yavuze ngo intambara zitabayeho wovuga ko wagwanye uruhe rugamba. Intambara nyene twarahuye nazo hajya tugikorera muri ville kuri Sozemake. Ndibuka ko komiseri waho yoba yaradufunze inshuro zirenga 3, ariko ntibyatumye duheba. Twarakomeje. Hama yindi ntambara duhura nayo abaduca intege bavuga ngo mwahisemo nabi, ngo mwari kuja kurima, mwari kuja kudandaza, mwari kuja kubaka amazu karonka amahera, mwari kugira ibintu biriya. Mugabo ntibaribaza yuko gukorera Imana gukorera Imana ntuba wihenze, kandi gukorera Imana nta buhombe burimo. Wa muririmbyi no yavuze ngo ineza yawe Mana irampagije, ngo naho nobura izahabu n'ifeza, ngo ineza yawe irampagije. Rero jewe ineza y'Imana irampagije, ariko abaduca intege bo ni kubandanya tubabwira tuti nta mvura idahita. Niyo kuri Nowa yarahise. Kandi gutunga k'umuntu ni Imana, ni chance ubugiriwe, cyangwa se ni Imana ibibigombye. Kuki ivuga ngo nje ntuma umuntu akena, kandi ni je ntuma umuntu atunga. Niba bisoma mu gitabo cya Samueli 2 ku murongo wa 6 bazobibona. Niho bavuga ayo majambo neza. Nuko bakunzi ba Ntambwe Idahita TV, amazi yazindutse ageze kure, tugomba duhave dusozera ikiganiro cacu, ariko nyene barayamaze ngo rivuga umwe rigatemba. Twagomba rero duhe kaze abakozi b'Imana muri kumwe ngaho ariko turabona kuri kamera za mudasobwa zacu, nabo kumbure kubera yuko bavuze ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bakita icana, bagira ico bunganiye. Mbega nabo byagenze gute ko tuzi muri kino gisagara hari abantu benshi aho twaciye twabonye hari benshi, mugabo bo bakaba ari bo tubona yuko baje kwifatanya namwe muri kino gikorwa, kandi hari abandi ba mama n'abandi ba papa benshi muri kino gisagara aho twaciye. Bo byagenze gute? Babamenye gute? Mwebwe babonye kino gikorwa cyo gukorera Imana kwanyu gute? Nimba hari akajambo nabo bogira bashikiriza imbere yuko duhava tuguhakaze ngo dutere dusozera, twagomba duhikaze umushinga ntaye mukozi w'Imana twidondore, ngira ngo atatubwira mbere n'akazina ko yo bari kumwe, kuko ndavye ikibanza yicayemo nibaza ko bisobanutse, ngira ngo baratubwira n'ibindi, hama duhave rero dutera dusozera. Kaze. Murakoze cyane. Hama natwe kwizina nitwa Bangiricengere, mugabo hari akazina k'ubuhizi Imana yamaye bivanye n'imyanya nabayemo. Yavuze ati ndakwise Mugisha Ismael, uzoguma witwa Bangiricengere, ariko iryo zina uzorihoze ku mutima. Rero kubw'ivyo umuntu arashobora kubaho mu isi akabaho nyina, ariko ugasanga huye n'ibindi bigeragezo. Hama ubu namubona ni umukenyezi w'iwanje, nagomba mvuge kubijanye n'ubumene data kugira ngo mumenye impamvu ndi ngaha. Ubumene data kugira ngo tumenyane, nari mu kigeragezo gikomeye cyane c'ingwara idasanzwe. Rero madami asiga ahantu nari ngwariye, wanashima aho hantu nari ngwariye, sinari ngwaye ngo ndi kwa muganga, nari ku mupfumu, kuko naragiye ku bapfumu barenga 3, ariko mu bisanzwe sije nabyijanamwe kuko nanje nakuze ntabikunda. Rero uwo madama agiye gusuma narahantu nama njyamye
kuvyuka barinda kumvyura, bisanzwe nari ngeze kure cane, nari ahantu umwasi ashaka. Rero agiye gusuma aranateba, kumbe yaciye abonana n'umukozi w'Imana aramubwira ikibazo cacu arakimwumvisha, hama aja atevye ndamushwanira ati nkumbure yoba yari yagiye mu bandi bagabo. Hama aravuga ati je n'ukuri nta bagabo narimwo, atoya sindavyumva ukuntu wogenda amasaha nk'ayo wasize ndyamye ngaha, hari hariya mu Kanyosha twavuye no ku Musenyi. Ego vyashitse sinidondoye ngo mvuga homba, umukozi w'Imana yababwiye aho ahaba, je nanje sanzwe mba ngaha nyene kw'ibarabara ry'umunani, urabona ko dusa nk'abegeranye gatoye, we ari hariya nanje ndi inyuma gato. Rero kubw'ivyo rero ntitwabonaniye ngaha, uku mwumvise yababwiye ko atembera, twabonaniye mu Ruziba mu ntara ya Bujumbura rwa Kanyosha. Hama rero maze kuvuga ati oya nticokunda, acavuga ati basi yambwiye umunsi azozirako, wewe mpakanya. Namubwira ati kuguha akanya n'ukuntu umeze kandi ubona ata muntu n'umwe afasha ko twari babiri, ibintu vyose nabikorera ngaho nyene cuvyumva. Hama umukozi w'Imana yaraje, amaze gushika, mutama wacu ntiyavyoroheje, yavuze ati ntaraza no mugwayi no nta muntu yigeze amusanga aho yarari, rero numvireho ugende. Ariko umukobwa we aravuga ati mutama tubuza, uyu muntu ni mwiza, hari ikintu namwamuyeko. Arashika, hama ahantu nanagiye ku rushengero yanjanye, bari base kunyakira bivanye n'ukuntu nari imeze, byari biteye ubwoba, ukuguru ntikwari kuzogumako, nukuri byari ibintu biteye ubwoba cane. Nzobishinga ko intahe nyuma, ariko tuko turacisha ku mayange kugira ngo tuvuge ukuntu twamenyana n'umukozi w'Imana. Rero ko twamenyana nuko amanatwe mu nyuma hari muri 2013 ishira 2014, aho rero tumaze kuba twohura baranyakiye umupasiteri yitwa Deni mu Ruziba mu ishengero rya SRPD, niho navuye ndanabatirizwa kuko naho ndi umukatolika. Hanyuma canja mu iryo shengero bivanye n'ivyo bibazo nahuye navyo, kandi byaranyigishije bituma menya Yesu Kristo. Navuyeyo ndi umukozi w'Imana kuko nanje mpwemu yarangendeye mu buryo budasanzwe ndi mu rushengero, bituma nanje camba umukozi w'Imana ariho mubona turi kumwe ngaha. Twaramwamuye ko vyinshi, twaciye tuba abakozi b'Imana, turasengera abagwayi, na none munsi dusanzwe dukora ico gikorwa. Rero yaje ngaje gutembera, turavuga duti no munsi dutegerezwa kwifatanya nawe. Rero bantu b'Imana, na cane cane ibintu vy'Imana biragoye kandi ahandi biroroshe. Gukorera Imana harimo ibihuhusi bikomeye, barakwita ibi na biriya, intambanye vyo zo ntizibura. Ariko kandi ikindi naco nukuri turashima Uwiteka, aho tugeze uno munsi ibibando twarataye biri hariya, ubu tugenda n'amaguru yacu Imana yaduhaye. Ego uko biri kose rero nivyo mvyumve ko umukozi w'Imana yagiye afasha abantu benshi, bituma nabo bashika ku ntambwe yo kumenya Kristo. Murakoze. Nuko murakoze cane mukozi w'Imana, kandi turumvise ibitari bike vyerekana neza ingene mwahuye n'uyu mukozi w'Imana, kandi murumva yuko ari ibintu biryoshe cane, byavuyemwo igitangaza c'Imana, byavuyemwo ukubohoka, byavuyemwo ugukizwa, umuntu akaronka ubugingo kandi nawe agaca abandanya akorera Imana. Rero imbere yuko duhava duha akajambo ka nyuma dutera dusozera, twagomba tuha ijambo n'umukenyezi wanyu kumbure nawe agira ikintu abwiye abakurikirana bino biganiro vy'ivugabutumwa, kuko ubu butumwa bwumvirizwa n'abantu batari bake. Ni vyiza yuko rero natwe ubutumwa bwacu bwogira bwozanana impande zose, hanyuma imitima igashishikara gufashwa. None rero twagomba ngo nawe mu majambo kumbura avunaguye yuhirire canke yongereko icoba cibagiwe, kubera yuko murabizi ntamagwa arahogwa. Hanyuma rero duhave duca dusozera rero duha ikaze n'ijambo rya nyuma
umukozi w'Imana Paul kugira ngo asezere abakunzi ba kino kiganiro. murakoze cyane. Eko hama murakoze, nanje nitwa Niyonzima Anita. Tukaba dutuye aha ku barabara ry'umunani ku Musenyi komine ya Mpanda. Amakumbure uyu mukozi w'Imana twamwamuyemwo byinshi. Twamwamuyemwo byinshi uyu n'umuvyeyi wacu kuko aho twari turi ntibyari byoroshe, ariko namusanzemo ikintu gikomeye. Je nasanze ahantu yari ko aratanga ubutumwa ku isoko ya Ruziba, hanyuma mba nihagariye ahantu nari nabaye nk'umurorerezi, ariko numva ijambo avuze ati niwashikirwa n'ikibazo ntuze wigere urondere umushinga ntaye wo mwibarabara, ati uzoraba abashinga ntaye bishengera abari butora ikibazo ufise. Amakumbure niho negereye umumama bari kumwe, byabonekana ko yarasanzwe amuzi cyane. Ndamubaza ati ese uyu mupapa uyu mukozi w'Imana ko mfise ikibazo, ati no mubaze yonyishura. Hama nawe arambwira ati ufise ikibazo nyabaki? Ati je ndafise umugwayi kandi araremvye cyane cyane. Nawe yambwira ati je by'ukuri nta ngorane. Niho negereye umukozi w'Imana ndamubwira ati je burya ndafise umuntu agwaye cyane cyane, ati kandi uburyo agwayemwo ati ntivyoroshe, ariko akurikiranwa n'abapfumu. Amakumbura arambwira ati none wumva vyokunda ko ashobora kuva muri ibyo bintu? Nanje ndamubwira ati by'ukuri hamwe wodufasha ati wobukoze kuko ati twabyisanzemwo uko, ati siyo ntumbero twari dufise. Hama arambwira ati none muba hehe? Ndamubwira ati je tuba ahantu Munyabugete. Arambwira ati je ati mpi nimero kuko nabona kumenga aho narindi nta mwisanzuro mfise. Ndamubwira ati je nta nimero nta telefone dufise, ahubwo byoba byiza ari uko umpaye inimero ziwawe tuzorondera telefone tukurondera. Ama niho yacabwira umumama araho ati rero wewe uragenda umurabe, ati uzocumpa inyishu y'ukuntu wasanze bimeze. Amakumbure uyo mumama yaraje, ubu nawe acavuga ati je ngomba ngende mu Maramvya. Hama ntivyatevye wa mumama ariko ngisubiye inyuma gato nshitse muhira ntivyoroshe, byabaye birebire, byarambereye ikibazo n'uwo twubakanye ku buryo yarazi ko ari ahandi hantu naciye. Naho nagerageje kumusigura ko nahuye n'umukozi w'Imana ntiyabyemeye, ariko ndamubwira n'ijambo ry'Imana yasomye naho ryavuye araritora ararisoma, muga naho yarisomye ntibyamworoheye, ntibyakunze ko girane abyemera. Niho ku kanyuma yambwira ati je nzovyemera ndamubonye. Uyu rero niho nabonye uwo mumama araza arambwira ati narije kuraba wa mugwayi. Niho yaza araramukanya kumbure aranamusengera, hanyuma arataha. Bukeye wa mumama yaciye abwira abarongozi b'ishengero riraho ryo kuri SRPD, baraza nagiye mbona baza arabajena amaboko ishengero nabo nyene baraza baramusengera. Uwo yaciye aza irigira gatatu inyuma y'abo bantu bahapfuye. Amaze gushika ntivyamworoheye cyane, harya mu rugendo rw'Imana tugenda duhura na byinshi. Amaze gushikaho kuko nanje nari mfise papa wanje nawe nyene yari umuntu anywa inzoga, niho yagera gushwana asanzwe yari muhira. Ati wewe nabashikanye ngaha mwamaze kubona ko mwikomeje, ati nkivuga ati sohoka wa Mutama uveyo. Nawe ati rindira Mutama, je nta ngorane ndiko ndatera, ati ndakubiza. Ariko ico nshimira Imana yashishikaye ubuntu Imana yahaye uno mupapa, Imana imuhezagire cyane kuko yarahagaze nyene nk'umukozi w'Imana, ntiyakanzwe nayo majambo ariko aravugwa. Yavuze ati je nubwo biruko ngenda nsenze. Yarasenze hanyuma arataha, muga nubwo yageye ntiyaduhebeye aho, nubundi mu nyuma biramwanka yongera aragaruka.
araturonderera ikibanza c'aho tugira ntidushobora gukurikiranirwa ku masengesho, aragenda dusabira aho badusengera, ariko naho nyene ntivyoroshe kuko turiko turaraba umurwayi ko yari agwaye, umuravye ukuguru kose kwari kwaratonaguritse, baratinya kumwakira. Umugabo uyu mukozi w'Imana ntiyadehukiwe, arakomya amashi, birakundika, abarongozi b'ishengero baratwakira. Hama ni birebire, uyu n'umuvyeyi wacu, twamubonye muri vyinshi, kandi na n'ubu ntiyigeze aduheba, kuko hari mu 2013 bishira mu 2014 twaherukanye ico gihe. Mu 2014 burya turakuraho, tumaze kubona ko atoye mitende, ca turava aho hantu twari turi twungurura izino. Tumaze kungurura izino ntitwasubiye kubonana, ariko Imana ikora uko ibishaka, ikora uko igomvye, yarazungurukije, twongera turasubira turabonana n'uyu mukozi w'Imana. Hanyuma n'ubundi ntiyigeze aduta, n'ubu dushishikara kuba turi kumwe, kuko Imana ikora uko ibishatse. Imana imuhezagire cane, kuko ntiyigeze aduta, ntiyigeze aduheba, kuko twabaye abana biwe, nawe atubera umuvyeyi. Murakoze. Nuko murakoze cane namwe ku majambo meza atubwiye ingene kahise kagenze, ingene mwahuye n'uyu mukozi w'Imana, kandi bikaba byazananyemwo ivyiza, kandi ivyiza tubona n'ubu bikibandanya, ivyamwa vyavuye mu gakiza afise bikaba byashishikaye kwama mu kibano. Ubu mukaba musengera namwe abandi, mukaba mufasha abandi, nk'uko umuririmbyi yavuze ngo ubonye Yesu amaze kugukiza ntiwigungane ivyo yagukoreye, ugenda ubabwire ko umukiza wanje nawe ari uwiwawe, ubasengere nawe nk'uko nagusengera. None rero birumvikana yuko byashishikaye kuba vyiza. None rero twagomba tugaruke ku mukozi w'Imana Paul Bampora Yesu. Mbe nyene burya iryo zina by'ukuri ntiryo bagezananye muri bino nyene ko twumva ngo Bampora Yesu. Je bararivuze muri ya makomantere abantu bakurikirana za video, numva rirantangaje ati mbibaza ubwo niryo bari ryo bamutaziriye muri ibi nyene, ni izina ry'abavyeyi canke niritazira no wa mwataziriye muri bino bikorwa vy'Imana? Ego mubize neza, kera papa na mama banyita Bampora ubusa. Urazi iyo umuntu rero agiye kwiga akabatizwa, baca bamubaza ati none izina rijanye n'umubatizo wiyise nde? Ndavuga nti ndi Bampora Yesu Paulo. Ariko kuri karanga muntu hariho Bampora gusa Paulo. Ubundi ako Bampora Yesu ni Imana novuga yakantaziriye maze kwinjira muri ibi bikorwa, maze kuvyinjiramo neza. Hari n'uwambajije ngo none baramaze kumuguhora. Baramuguhoye yego cyane. None hajya bamfungira muri Sozemaki inshuro zirenga 3. Hari umuntu nari nivye amafaranga, hari uwo nari nivye ibitoki, canke natwaye ikintu na kimwe, mugaba njanyo Bampora iryo zina ngo sinsubire kurivuga. Ndaraba rero nsinokumvira abantu kuruta uko nokumvira Imana. Iryo zina ntegeza kuribandanya ndarivuge, bagombe barimpore. Kuko na Yesu yaravuze ngo hahiriwe abo bazohama babahora izina ryanje. Nuko murakoze cyane. None rero twagomba dutere dusozera, dusozere ku tuntu nka 2 canke 3. Mbega abandi bacuraranzi boba barigeze kuba bacuraranga ibicurarangisho mwene ibi mwebwe mucuraranga canke n'ibindi bigenzi byabyo, ariko batabikoresha mu gucurarangira Imana, mwo batera akamo akahe? Akamo no batera novuga nti bo bakwiye guhindura bagatazira Imana twisunze Zaburi y'150. Haravuga ngo muvugirize uhoraho ingoma, inanga, imiduri, amakembe, udushako tw'ingoma, ibyitwa sumponya n'ibyitwa matowazi, ngo n'igihumeka cyose
gitazira uhoraho. Rero bakwiye kumva ko kama yuko ikintu cyose cyaba ari cyo bakubita, cyaba ari cy'imigi ibiri, cyaba ari cy'umugi umwe, cyaba ari cy'imigi 10, bakwiye guhindura bakabikoresha batazira Imana. Turamaze kumenya benshi bahora bakoresha mu gutazira ibyo mu isi, ubahinduye atazira Imana, nk'uwitwa Apollinaire hariya mu Nyakabiga yahora yitazira imiziki yo mu isi, ariko ubu n'umukozi w'Imana akomeye, n'umuririmbyi akomeye. Nawe ngo yarashitse araza arahura n'abakozi b'Imana bamuhanurira asanga yahindutse. Rero ntibabe bantagondo, akenyere bumvira ijwi ry'Imana, atazira Imana, bahindukirira Imana, bashira imbere Imana. Ibyo bovuga byose, haba mu mvugo, haba mu majambo, haba mu gucuraranga, bakwiye gushira Imana imbere, kuko ari yaremye umuntu ikongera ikamubeshaho. Hanyuma mukozi w'Imana kandi ikindi naco, kubera yuko ari ibikorwa by'ivugabutumwa kandi ari ibikorwa by'iyobokamana, mbega abarongozi b'amashengero hirya no hino muri kino gihugu bashobora kuba kumbure iyi mpano yanyu bayibonera ku ma Facebook gusa, bakaba kumbure batazi aho bogusanga, bakaba batazi nuko mbere hamwe bogutumira wo kwita bakamo kabo. Mbega burya amashengero hamwe yo kwipfuza kugutumira kugira ngo muhimbaze Imana mukoresheje bino bicurarangisho nino mpano mufise, burya mwobitaba mwokwitaba kamo kabo? Yego cyane tubitaba. Nimba batoba bari mu baduca intege ariko bakaba mu badushigikira, tubitaba. Kuko igituma ndabivuze guco, burya kuva muri ya myaka nakubwira kugera uyu munsi, ibyo babigeze ubu batarantumira. Hari abantumira kugira dufashanye umurimo neza, hama ngataha nabo bakisigariraho. N'abandi nasanze bashobora kugutumirira kugucokora, cyangwa bakagomba kukugira imbohe, ntibatarumva ntidutahurane. Bo bakibaza ko umuhamagaro wo kwicara mu rushengero ari wo bemera bizeye, ariko ntibamenye ko hariho uwundi nawe aba yahamagariwe kugendagenda, ari umuyinjirisi, kagendagenda hirya no hino, nka kujya ba Pawulo bakora, basira n'abandi. Jewe rero sinkengera ingabire zabo zo mu rushengero, nabo ntibakwiye gukengera izi ngabire z'abayinjirisi. Nuko murumvise mwebwe musanzwe muri murakurikirana kino kiganiro cacu, uyu mutumire wacu murumva yuko umunsi mwomujya kara mufise ya masengesho ya burakeye, mufise ya masengesho yo ku karago, kumbure kuw'Imana muri ya myanya yo guhimbaza Imana no gutazira Imana, mumuriya kara yobitaba akifatanya namwe, hanyuma ubu butumwa bwiza muhora mubona bucisho kuri Ntambwe Idahita TV akabushikiriza abanwanyi, abakunzi b'ishengero, abakunzi b'Imana muba musanzwe murongoye mu minsi itandukanye yo guhimbaza no gutazira Imana. None rero mukozi w'Imana Paulo, uburyo wogomba kubarondera, yo kwipfuza kubaterera ivyiyumviro, yo kwipfuza kwifatanya namwe, yo kwipfuza kubashigikira, yo baronka gute, yo barondera ku nimero yihe? Bya bintu bavuga ngo ni WhatsApp, bya bintu bavuga ngo no gutelefona, bya bintu bavuga ngo no kwandika message, mbega by'ukuri umuntu yogomba kubarondera akoresheje buno buhinga ngo rukana bumenyi, buno buhinga bunyaruka bwa kino gihe, yo baronka gute ku nimero ya telefone cyangwa se ku zindi mbuga zose mushobora kuba mu bubonekako? Ego nibaza umwanya Imana ikibituzigamiye ibyo byuma byakozwe n'abazungu biroroshe. Yo turonka ciye ku nimero 66 hama 329 hama 223 kono gutelefona butelefoni. Kuri WhatsApp naho aciye kuri WhatsApp no kuvuga cha ku nimero 50 65 161 570. Guco ashobora kuca adutora.
nuko murumvise kandi murabona n'inimero ziwe turazishize ngaha kuri eka kugira ngo muzibone muzisome hanyuma mushobore kuzozicako hamwe mwo murondera hanyuma mushobore kuba mwofatanya nawe mu bikorwa bijanye no guhimbaza no gutazira Imana. Twagomba rero dusozere kino kiganiro cacu tubasaba ngo musenge Imana kubw'amajambo yose twumviye muri kino kiganiro no kubw'imitima ikurikiranye kino kiganiro kugira ngo Imana iyaherekereshe ibimenyetso n'ibitangaza ababoshwe babohoke kandi abafise ibibazo abafise imitwaro abafise intambara zitandukanye Imana ishishikare kubagirira neza kaze. Yego data urakoze nyene cyubahiro uri Imana ugira neza ndagushimiye kubera ubuntu bwawe n'urukundo rwawe byatuzigamye uhereye kera gushikana n'uno munsi kandi ukituzigamye mwami umwanya tukiriho tuzobandanya tugushima kimwe gusa abapfuye ndazi ko bataguhimbariza ikuzimu ntibaba bakiguhimbariza mu mva ariko bakiri hejuru bagihumeka umwuka w'abazima baraguhimbaza nuko nk'abansengera abo bose imitima yabo ikiri kure yawe Mana ngo yiyegereze nabo bumve ijwi ryawe bumva kamubahamagara kuko waravuze ngo mpagaze ku rugi ndaramukije ngo umuntu niyumva ijwi ryanje kugurura urugi rwiwe ndinjiriwe dusangire none reka bikundike iyo mitima icugaye yuguruke ijambo ryawe ribinjiremo kuko nirimara kubinjiramo niryo rizotuma batabagwa niryo rizotuma bakira niryo rizotuma babohoka urabagirira neza wa Mana we kandi n'uyu mukozi wawe yatugendeye nawe urushirize kumuha yandi mavuta no kutarambirwa no kutagira ubute raba urugendo yagenze Mana ntaho turigeza Mana nite twari kumurihira imodoka imuzana mwama ariko yikoze ku buryo wamuhaye yikoze kutwiwe Mana nawe ngo umuhezagire umwugururira urugi dushobora kumugirira neza akavuga ngo ibikorwa nakoze sinihenze erega ijambo ryawe ravuga ngo kora ibyiza wigendere ngo terera ibyo kurya byawe ku mazi uzobibona haciye ikindi gihe ariko araterera ku mazi ariko mwami ndagomba ntumutebereze igihe cyo kubibona nawe abinezerererwemo abona umusaruro w'ibikorwa byiza yakoze urakoze nyene cyubahiro Bibiliya iravuga kandi ngo umurimyi kuko ari we yacumukuye niwe akwiye kubanza gusoroma ku byezi nawe azabisorome ko aryoherwa nezerwe ntibibi ibyo gusa dusoroma ngaha mu isi ariko na bya bindi by'ubugingo budashira azabibone bikwiye bidakuiwe ko nakamwe ko wavuze ngo tubikiye iby'umusesekara mu ijuru ngo uratubikiye umusesekara ngo n'ubugingo budashira urakoze rero ubiduhera ubuntu tubiduha ngo nuko tugororotse eka mwisi biratugora kugororoka ngo dushica aho ushaka ariko nimba tugiriwe ubuntu ukadutoranya mu mpande zose mu mahanga yose hariho benshi bagiye kuzobona iherezo ryiza hariho benshi bagiye kuzobona ubwo bugingo urakoze kuri abo bose baduteze amatwi ubampera umugisha wishure n'imitwaro yabo yo mu ibanga ubagirire neza muri byose uzobukoze mu izina rya Yesu Kristo mbisenze amen.